There's a soft D sound in some of the words in Spanish when the D is in the middle of the word. Hay un sonido D suave en algunas palabras en castellano cuando la D está en medio de la palabra. Como por ejemplo, Valladolid. A ver, dime Valladolid. Fíjate cómo haces esa D del medio. ¿Tú dices Valladolid o dices Vallado? Esa es la D suave. Fíjate cómo es. O por ejemplo, la palabra dedo. La D del medio, ¿tú dices dedo o dices dedo? Es una D suave. Es con la lengua fuera, un poquito fuera. Dedo, do. Cada, hada madrina. Cada día. Pues ya tienes el sonido TH de this y that. Ese es el sonido, así que a partir de ahora no digas ya más this, that. ¿Ok? Di this, that.